kwesihlandlo singaqabela iintaba zomnqulo sikhankce sicuba nengcaza kusamagushelo senguqamata namabandla akhusela isiko lomzi kaPhalo amabhoma angabi lixhwayelo singabi ngamaxhoba entlekelo yokuvanga kwesiko lakho kwethu tshisana amathambo imbongi yamankabane uphothulile umsebenzi. Yes, ibambe mnqonqo ibambe ntsundo yatshonabalaka siyangena kwenjenje sothula ibotyo sikhahlela kwigumkani zezo lakho wethu iinkosi zibonda onozitetyane amaphakathi akomkhulu abantwana bethongo sithi makube gcosi kubeyele buthetha ubumnyama kuvela ukhanya indlantloko zamakhaya iinkulu iintlabi oodadobawo mafungashe siyabulisa ukwenjenje inkqubo ngamasiko nezithethe khona kuze sikaphulukani nemvelo yethu ngapha komboko ngumngqongo ntsundu sophitsha umgudu unxekho uzonto ntshaba ezingazumenzanto inkonjane emnyama ebhabhe emafini buyizofela ekhaya ndibangilunde mandungwaneni oqhwesha odiyo gungo ndarhana amageza angarhalela into yamntu into ezineento zazo ndiyakuxelela gama lam ndingumakhaya ndwakamzambi fund siyangena ke sikuphathela isigaba senkqubo samasiko nezithethe khona kuze sikaphulukani nemvelo yethu masenze bengumhla weshumi linesibini kule inyanga yesilimela kumnyaka wama-2025 singena ke sikuphathelele inkqubo phulaphula khona ekhaya yazi ke ngolesine siye sijonge izinto zakho wethu ingakumbi sijonge imicimbi yenkosi kwakunye neekumkani zezwe lakho wethu namhlanje siya phaa kwabhele koqhubo kolanga ndithetha nawe nje sele sinaye pha unkosi ulukholo kamrhwetyana ngubhele sele sinaye mphulaphuli sobe ke sithetha ke apha ngemibhiyozo yenyanga yamagugu kwakunye nenkcubeko yethu eyawube ipha ngoSeptemba eyawube ke beyibambile pha obhele ingakumbi ke abalapha ecala iyakusicacisela ke yonke lo micimbi kodwa ke andizukwazi umphuncula singagqithanga kumcimbi okuba ngaba tshila imbongi yamapha xa ingeni ngaba xesha lisondele madoda amakhwenkwe ayangasesapha azobe abe kanti ayesuthwini ndivile ke uba ngaba ngomnye wabantu ke nabo abasondelene ncakasana kwisiko lolaluko siyawungena ke nakulo umcimbi phele masikubulise tata injalo nje kusekunike nethuba lokuba ngaba ubulise kumphulaphula ekhaya. Hayi khona all right Isabel mandibulise ke mnqongo ndibulise ke ntsundu ndibulise ke kubaphulaphuli bonke bevukani radio station abaphulaphuleyo ababeke onomathotholo babo ne-PM9 ne-PM10 ecankwebhedi ebezitshajiswe ke ilanga lonke kulindelwe ke le nkqubo. Ndibulise ke kumabhele onke akutha kumhlaba secala nakumabhele onke ke jikelele inkosi ndibulise ke kumntu wonke ndithi camagweni ngale mveni kwemini. Camakho bhele kwekho injalo nje siyabulela xa sithe sabe kanti siyakukhweba kolu suku lanamhlanje ube kanti awundindizi ukunye nathi apha enkqubeni injalo nje kakusixelele ngalamabhele alapha ecala ndifuna siqale kuwo lo umcimbi sele nizoba nemibhiyozo yenyanga yamagugu nenkcubeko ingaba le mibhiyozo imibhiyozo yokuqala ukuba ngabe yokuqala nayiseka nini indibano yenu ningamabhele izinto nenjongo zalonto. Mandibulele ke kwakhona ke mnqongo imibhiyozo ibihlala iba khona kodwa ibiba khona ngeziqwengana nangokwendawana ezincinci akhange sibe nayo imibhiyozo eququzelweyo njengalona sijonge kuyo umbhiyozo. Injongo ke zokuseka kwethu amabhele asecala saqala phaa 2019. Injongo zethu kukubumba amabhele asecala wonke. Uyawukhumbula into yoba xa ujonga icala utsiba mhlawumbi ilali benye engenalo ibhele. Iilali ezininzi zasecala abantu abalapho ngamabhele. Ndithetha mna ngamabhele akomrhwetyana, amabhele akonombewu, ndithetha ngootshangela, ndithetha ngootsengiwe, ndingabala ke kude kutshone ilanga kuba ke iifani esizibalayo apha kulo mhlaba secala zamabhele zisondele kwinto engapha kwama-20 esithetha ngazo. Sathi ke ngoku asikwazi into yoba singabi nayo imbumba yethu thina amabhele apho khona sizawuhlangana khona ukwenzela ukuthi singamabhele sabelaneni ngezinto ezingundoqo kwisizwe sethu samabhele. Izinto ezifana nesinxibo sethu samabhele,
izinto ezifana namasiko ohlukileyo, umzekelo isazimzi senziwa njani emabheleni, Camagu. izinto ezifana nenguqulo into yoba yenziwa njani, kuba le nto ilisiko iba lisiko ngeso sizwe. Eso sizwe akumelanga xa usiya kwindlu kabhele kathengiwe ufike kusenziwa isazimzi ngokohlukileyo kwisazimzi kwinguqulo umzekelo katshangela. Kumele into yoba isizwe samabhele sithethe ngazwi linye. Injongo kukongeza kwezinye into yoba masibumbaneni sijonge izinto ezinokukhulisa amabhele asetyala. Sijonge iiprojekthi esinozenza ngokwelali apho khona kuzawuxhamla amabhele, kodwa naye nawuphi na umntu okhoyo olapho noba kaloo bhele na. Ukufundisa abantu abatsha ngemvelaphi yethu, ukufundisa abantu abatsha umzekelo into yoba xa kuthethwa ngendoda kuthethwa ngantoni, xa kuthethwa ngomtshakazi kuthethwa ngantoni, kuthethwa ngekwekwe kuthethwa ngantoni, nezigaba zonke ezenza abo bantu abo. Camagu Bhele kwakho ndiyafuna ke sibaleke silungise nje imicimbi ekhaya sawubuya sibe kanti siyaphinda siyaqhuba venkile. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Thokoza mabudede bumnyama kuvela ukukhanya ukuba awunamntu ungakhala kuye okanye ubona ingathi ngaliso. Imali ekhawulezileyo uyayenza phambi kwakho, ukanti umkhulu unaso isigubhu sokwenza ubutyebi. Kumkhulu kufumaneka nesandawana oil. Naxa ufuna ukusebenzisa abafana bomoya bakuzisele imali ebhenki okanye sikufumanele inqweli thwala ngaphandle kwegazi, awufuna igama lakho laziwe kude, dibana nendoda enamandla. Umkhulu kunceda kwiingxaki ezingxamisekileyo ezifuna imali. Ufuna ukuwina ityala okanye nilwela indlu. Xa unengxaki emsebenzini nijongana kakubi, sikhona isichitho. Iyeza lokwenyusa umrholo wakho nalo likhona. Xa uzondwa ngabantu, xa usokola ngeshishini lakho okanye uphakathi kumashishini amakhulu, ukuba wathenga umzi womntu mhla wangena intlahla yakho iyavaleka. Abantwana bengafumani imisebenzi, xa ufuna indoda ibe ngeyakho wedwa ungayibangi namntu. Naxa ufuna ukuthandwa ngabantu bakuloo ndoda yakho, mfowunele umkhulu Njomane kule nombolo 9281 9947. Mandiyiphinde ngu-079 281 9947. Umkhulu Njomane luncedo lwakho. Yes, sabuya ke kwela cala lentengiso imizuzu masenze belishumi linesihlanu ibethile pha intsimbi yesibhozo. Ntshilo ke ndathi sikunye noba umrhwetyana apha uBhele injalnjoku ezosichazela ngemibhiyozo abazobe benayo uyatyatyadula injalnjoku esiza nayo esixelela neenjongo zokuba ngaba babe kanti banale micimbi ukuba ngaba zazi sithini injalnjoku zisithini bejonge phi. Ndiyafuna ke ba uBhele ingakumbi ngoba siye satsho sathi phecelezi amabhele asecala masithi manyele ngubhele ongaphe Elliot okanye omnye ungaphe Ngcobo ingaba bona kule mibhiyozo bamkelekile andikho kude kakhulu apha ecala abantu abanjalo bamkelekile bangaba mabeza okanye yeyenu apha ecala nodwa. Camagu Bhele. Camagu Mngqongo, uyazi Mngqongo uyawuze uve into enye ngabantu, umntu athi ndikhuliswe libhelekazi, elo bhelekazi elo linobele ngalo. Ngelithi ke ngoku amabhele ayathandana, wava amabhele naxa ebizana athi bhele elikhulu, bhele elihle, bhele lakuthi. Into ethi ke ngoku namanye amabhele akwiingingqi ezingqongileyo nawo azawube amkelekile noxa izawube wona umbhiyozo ugxile kakhulu ekuphuhliseni icala. Sinenjongo Mngqongo kuba ke sisuka phantsi kwesebe elikhulu lamabhele elingundlunkulu onguzwelonke, kubekho ke ngoku amaphondo, kubekho ke ngoku ii-regions ngokunjalo. So sinenjongo ke ngoku zokuqinisa le yethu i-region, sandule ke ngoku ukuxhasa ezinye ii-regions. Ngokufutshane amkelekile nawo loo mabhele.
Kamakho ya phulaphuli ihleze uphulaphule Bhele kuloo ndawo kuyo unomdla wokuba ngaba uthethe nebhele lakuni nali ibhele lakuni mabhele likhona kweli cala lingapha siyanivulela iminxeba uyawudibana nathi ke kwinombolo mnxeba ngu-073 849 1740 yaba ngu-073 849 1740 sibambe emnxebeni apho kungenjalo uyawushiya ushicilelo lwakho le-voice note sikhona kufacebook amasiko nezithethe @Vukani Community Radio kungenjalo uyawudibana nathi phaa kuVukani Community Radio silive phaa uyawushiya nje loo nto yakho ufuna ukuzibuzela yona kundwendwe lethu khona ukuze sibe kanti siyangena lo mzuzu sisabalindileyo bawubhele ndiyafuna nje usiphe iinkcukacha ezithe vetshe esithetha ke ngemihla uba ngaba iyawube intsuku ngaphi yonke le micimbi iqhubelwaphi yonke nje loo micimbi tata ibalulekileyo ube usinika yona. Nkosi kakhulu ke mngqongo. Yes. Sijonge into yoba lona ibe ngumcimbi ke ozawuthatha iintsuku ezintathu. Yeah. Sijonge umhla wange-26, 27 nange-28 kaSeptemba kulona unyaka. Utsho ukuthi izawube ngolwesihlanu uMgqibelo icawa. Uzawube uqhubela ke apha elowa cala. Kamakho. Umzi kabawo uzama abaninzi ke bayamazi njengomhlekazi utata uMrhwetyana phaa kulovukile noomadoda noPhindiwe ngaba abantu ababaziyo phaya. Uzawube uphaya ke laa mcimbi kuba ke kweli cala lethu lingaphayana yenye yezindlu zokuqala ukufika phaya elowa cala indlu kaSolomon apho sizawube sibambele khona. Kanti oba isininzi sendibano ebesikade sizenza besizenzela phaya. So yiloo nto ke ngoku laa mbhiyozo uzawuqala phaya nge-26, 27, 28 kanto kaSeptemba. Amabhele ke aye avumelane into yoba kuzawuba nenkxaso eyenziwayo zizindlu zamabhele. Ibhele asizuma phambi komsindo walo nobubele balo. Ibhele lizawuza negusha elinenkomo, lizawuza nenkomo. Kodwa ke zikhona iinkcukacha esinazo abantu abafuna ukufaka isandla basemabheleni abanothi baqhagamishelane nazo. Andazi ke noba ndiyazibiza ngoku okanye ndizibize mva. Ya hayi masizibize xa sigqibezela xa siqukumbela phaa ekugqibeleni. Sanika nina ke ithuba mabhele nanku engena apha esithi madoda ndatsho ndanelunda ndingumtshana mna emabheleni ndisefalbank apho ndikhoyo. Uba ngaba nalo ithuba ndiyawuya kuloo mama madoda utsho ke yena kweli cala lingapha esithi usefalbank ungumtshana ke emabheleni. Right, nkosi kakhulu umphulaphuli kwela cala Falbank nawe ke mphulaphuli ungangena ke kwinombolo mnxeba 073 849 1740 073 849 1740. Ukuba ngaba usandolivulela ithotholo lakho uyaqonda ngaba inoba kuthethwa ngantoni ntshilo ke nasikunye nonkosi uLukholo kaMrhwetyana kweli cala lingapha. Ubhele ezosixelela ke ngemibhiyozo abazobe benayo bengobhele ingakumbi ke amabhele alapha ecala dakanqa ke yitsho imicimbi neenjongo zokuba ngaba babe kanti nale mimbhiyozo bengobhele. Nawe ke siyakunika ithuba asizokuvalele ngaphandle ungene utsho eyakho imicimbi. Bawubhele ndiyayiqonda uba ngaba kule micimbi kuye kuvathwe ngokohlobo ekuvathwa ngalo ingakumbi ke isenzeka kulaa nyanga yesintu okanye nina ningobhele ninendlela yenu eniye nibe kanti ninxiba ngayo. Ndifuna ubaphe loo nto abantu abazokuba inxalenye okanye bazobe bekhona phaa bengobhele bangaba kuninxiba njani. Ndiyayiqonda uba ziintsuku zintathu okanye ezo ntsuku zokohluka ngosuku oluthile kuthi ngolo hlobo. Ndicela ubanike nje zonke ezo nkcukacha. Enkosi kakhulu ke msasazi. Kusuku lokuqala kulapho sijonge khona into yoba sinxibe isintu. Sizawube sinxibe isintu, sivathe isintu. Abantu befake oovula kabini babo, befake iziqweqwe, kufakwe izidanga. Abantu benxibe nje kakuhle isintu ngolwaa suku lokuqala. Usuku lokuqala isikakhulu luzawube lijongene nje nembali yethu singamabhele gabalala. Lujongane nembali yamabhele asecala nje kuphela. Enye into esawube sijonge uzenza kolwaa suku lokuqala kukwazana sizizindlu ukwenza laa nto kuthiwa ngumnombo
wekhaya, i-family tree ngokwesiNgesi, kuba ke into esiyikhuthazayo leyo, into yoba indlu nganye mayibe nawo umnombo wekhaya, i-family tree, kwaziwe into yoba le ndlu izalwa ngubani, yazala bani, kwazalwa bani. Sawube sijonge loo nto ke kusuku lokuqala. Usuku lwesibini, amabhela nezikipa ezikhoyo ezibhaliweyo, imbumba yamabhela asecala esinazo ezineelogo zethu, kuzobe kunxitywe zona ke ngomgqibelo, kunxitywe ke nejini. Usuku olulwesibini ke isikakhulu sizabe sijongene neenkcukacha zobume bethu thina singamabhele asecala. Utshuthi umzekelo sijongene nezigqeba, ukwakha izigqeba umzekelo ezizawukwazi ukulawula apha ecala. Kubekho isigqeba sesithili umzekelo emnwe, kuzawubakho isigqeba sakhona koomamanzi mahle njalo njalo. Sizawube sisakhana nezigqeba, sithetha futhi nangenjongo zethu singamabhele ukubheka phambili. Ukuya ekuvaleni kosuku sizawuba nembadu apho khona ootata bazawuhlala noonyana ngasebuhlanti, kuthethwe ngale nto kuthiwa yindoda. Sizawube sinoomama bazawuhlala ngasegoqweni, nabatshakazi, kuchazwe into yoba yintoni le nto ingumfazi kanye kanye. Amakhwenkwe azawudlala ke amabhaskili aqulaqulayo ngokwezigaba ke zamakhwenkwe osungu namakhwenkwe abadala. Sizawube sinemidlalo yopuca, imidlalo yoogqaphu esizawube sinayo ngolwaa suku. Usuku lwesithathu luzawube lona ke lujongene nendlela ebheka phambili, into yoba ukusuka apha singala mabhele asecala sizawube siyaphi na. Sijonge ke nezo zinto ezo, sijongene ke nezi zigqeba, sijongene namaxesha entlanganiso zethu kunye nento yoba umbhiyozo olandelayo uza kuba phi na. So iintsuku zethu ke sizihlele kakhulu ngolo hlobo. Sizawube sithethe kolwaa suku lokuqala isidlo sakwantu kakhulu, uthuthi imiqa izawube ikhona, imingqusho njalo njalo, iinkobe, yonke ke isidlo sakwantu esisakwazi into yoba sifumaneke sizawuba khona. Cabakho. Cama kuphela masijonga apha kuFacebook bangena besithini. Uzola Phango Daliswe sithi ndikhona enkqubeni Msasi, ndilapha eLady Fre eMgqukhwebe eNtsokotha, ndinguZola Phango. Usisithiyi wamadolo esithi naye ukhona kwelaa cala seNgcobo. Uluvo Sigaba esithi ndikhona ndiphulaphule ngobubele, ndinguluvo Sigaba ndisemthatha eXhwili eMkhwezo. Enkosi. Alright, enkosi kakhulu, siyabulela kweliya icala lingaphaya. So nijonga ke sazama uvula imicimbi yamapha kuWhatsApp, andazi kwenzeka ntoni. Niyawungena ke, ungabungena mphulaphula ushiya sozama uyivula phaa kuWhatsApp wethu ngu-073 849 1740, 073 849 1740. Kusemnqabeni nalapho ungasifumana kuloo nombolo ingu-073 849 1740. Masimbambe nanko enkqonkqoza kweli cala lasemnqabeni. Camakho ekhaya, molweni. Ngqongo. Molweni tata. Ndiphilile Mngqongo, ndilapha eBhongweni. Nguba utololo uba umatyholo ngapha eMthatha. Nikhuselekile kwelo cala? Nikhusele, ndivile kuthiwa kunzima kwelo cala. Heyi, kunzima kakhulu apha Mngqongo. Hayi, kunzima kakhulu. Nikhuseleke bawutolo, khuseleke. Noko. Yes. Hayi, phantse sabona kakubi. Bawo. Bone kakubi nyhani. Yes bawutolo. Hayi, ndingenela uba ndithi ndikhona enkqubeni. Indwendwe lakho. Yes. Andiliva kakuhle. Bathi bangamabhele. Bafuna amabhele apha ecala. Amanye xa isuka kwezinye iindawo bazawathiwa, bazababeka ecaleni, ngase acacise kulo mba. Alright. Alright bawutolo. Alright, enkosi kakhulu. Ndiqonda uba ebeyicacisile ubhele kwelaa cala. Hayi, kodwa ndophinda ndikunika, ndifuna ukukhonyela uba ubhele ndikwenza inkomo omdongo, ndizokunika uyiphendule ngokwakho. Make ndijonge kweli cala kungena kusithiwani. Molo ekhaya. Nam ndikhona enkqubeni sasazi. Mamele nina kodwa nasinceda bye sasazi. Alright, siphosi sethu uthi nje na uhleli uphulaphule thina kweli icala lingaphaya. Xa kumphendula uba utolo bawubhele kulaa mcimbi, ndiyaqonda uba ngabo okanye uyibambe phakathi ngoba ubuke wayicacisa. Camakho tata. Nkosi msasazi. Bawuzulu,
Sithe onke amabhele azawube amkelekile noxa umbhiyozo uzobe ujongene namabhele asecala. Kangento yoba phaa xa sizawuya ekupheleni kwenkqubo sizawunikeza ngeenkcukacha zomnxeba kunye ke neze-emails ukwenzela ukuthi amabhele azawube esuka kude sikwazi uwazi kwangethuba, sikwazi into yoba siwalungiselele, sikwazi uwanika iinkcukacha umzekelo abazawube bezidinga ngendlela yokufika njalo njalo nabantu abanxulumelane nabo. Onke amabhele azawube emkelekile noko yona izawube ijongene nembumba yamabhele asecala camakho. Camakho bawubhele kwekho ndiyaqonda uba ngaba ivakele kweliya icala lingaphaya so banika ke apha ekuhambeni kwethuba bazomane bengena. Kodwa ke bawubhele andifuni sithule sithi cwaka nanjengoko siyiqonda into yokuba ngaba ngoku sele amakhwenkwe ezoya esuthwini ndivile ke ke kakhutshwa ke zinkosi uba ngaba uqala phaa ngomhla we-14 ango amakhwenkwe angafundiyo ayobe ke evuleleka into yokuba ngaba angabe kanti ayaye esuthwini ze nge-27 abo bafundayo babe kanti nabo bayaya kwelaa cala lingaphaya. Iinkosi ziye zathi ziqule zaligangatha ukulungiselela ulwaluko lwasebusika. Ingaba uyayincoma okanye uyayigxeka indima nomgama osele uhanjwe ziinkosi? Xa ndisithi inkosi ndibala nawe bawubhele uhanjwe ziinkosi ukudala uzinzo nesidima kwisiko lolwaluko. Ingaba imoshakala phi le nto? Ngoba kaloku nyaka nanyaka okanye kuye kuthi xa kufikelela ixesha lokuba ngaba amakhwenkwe ayesuthwini kubekho uloyiko, ingakumbi kwaba basegongqweni bangaba kweke madoda inga abantwana bethu bayawubuya na kweliya icala lingaphaya. Siyimosha phi? Ithini into? Okanye ngobani abanexanduva le nto iye imoshakale kobani? Kakusipapho nkosi yam. Indima edlalwe ziinkosi Ngqongoma ndiyibulele kakhulu. Sekumzuzu iinkosi zidlala indima yazo. Kunento ke esingazuyibalekela into yoba akhona amaxesha apho urhulumente akhokhelisa uburhulumento abe nokuzilibala iinkosi. Kuba iindawo ezininzi noxa iinkosi zisekhona uyawufumanisa into yoba urhulumente wethu amaxesha amaninzi ukholosa kunye ngee-ward councillors. Alibale imihlaba iphantsi kweenkosi. Abantu ngabeenkosi ayingobe-ward councillors. Andenzi olo politiko ke Mnqongo, kodwa ke ndifuna uvuga ukuba izinto ngokwakwantu ezifana nolwaluko kwakungekho namakhwenkwe angenayo inkosi ingayazi loo nto leyo. Amakhwenkwe yonke loo nto leyo ibikwa enkosini, ibe yinkosi eyazisayo loo nto leyo. Ngelithi ke ngoku Ngqongo indima ngoku apho kusilela khona kukwezi zinto ngezazibalula zininzi. Indima yokuqhekeka kwamakhaya. Amakhaya ethu ngoku xa kuzabakho imicimbi yolwaluko awasahlangani. Kukhokhelisa kwezinye iimeko, imeko yabantu abajonga ukuphuma kweempokotho zabo. Okwesibini, ibe yimeko endisoloko ndiyiva nani endiqinisekisileyo into yoba niyayiva yabantu abazibiza ngokuba bazii-single parents okanye ii-single mothers. Injalo. Asinawo abantu abanjalo. Kwantu sinosapho. Ukuba ngaba ngumntwana wentombi yalapho, oomalume ngootata balo mntwana ngabo. Bawubhele ndicela nje siyibambe nje ngolo hlobo nxa siyawubuya siqhube nantsi evenkeni. Nkosikazi. SinguStrauss sinawe kweli xesha lokuzinga nokubhiyoza njengoko seliphinde lafika kwakhona ixesha lolwaluko lasebusika. Yiyo loo nto sisithi sindwendwele kwiivenkile zethu uzifumanele ezikanokutsho iimpahla zamakrwala ukusukela entloko ukuyotsho ezinyaweni, iibhlukhwe zamakrwala, iibhatyi, ihempe kunye nezihlangu nokunye okuninzi. Konke kule venkile yakwaStrauss. Sindwendwele enumber 79 Robinson Road kuKomani. Strauss of Queenstown, where service is a pleasure.
Yes, sisabuya ke kwela cala lentengiso ubawubhele ke ebeseza nayo kakuhle ke le micimbi kuba ngaba imoshakele phi lento eseza nazo. Bawubhele maniphinde nike wena tata. Nkosi ke Ngqo. Ufumanise into yoba ke ngoku abantu abazibiza ngento yoba bazi-single mothers, single parents, xa Yeah. beququzelela umcimbi bayenza loo nto leyo ngaphandle kosapho. Cama. Umzekelo, abazuyazi into yoba ikwekwe phambi kwento yoba ibheke esuthwini kumele into yoba iyokuhlolwa izihlandlo ezininzi, hayi ihlandlo sinye. Esinye, Akumelanga yeah. baye amakhwenkwe kwiintsuku ezisixhenxe phambi kwento bangene. Kumele into yoba noba yinyanga or iinyanga ezibini ukwenzela ukuthi nezintathu nakakade ukuba kunezinto ezifunyenweyo kuyikwekwe kukwazi ukujongwana nazo phambi kwelo xesha. Yeah. Okwesibini, kuloo meko leyo ufumanisa into yoba aba mama bazibiza i-single mothers bazawukhangela abantu abangasebenziyo babenze amakhankatha. Isininzi ke sabantu abayenziwa amakhankatha bathathwa njengabantu abangenanto kwenza, and ufumanisa into yoba nyhani nasesuthwini ababi nanto kwenza. Cama. Yazi ukuba ngaba unayo into yokwenza suyenzela apha. Yeah. Laa mntu akakwazi uthatha xanduva lupheleleyo kuba khange ahlaliswe lusapho phantsi kuthiwe sikunika uxanduva. Umntwana wethu nanku simzisa kuye aphila, iinjongo zezinto bafuneka abuye aphile, ubomi bakhe buxhomekeke kuwe. Elithi ke ngoku kukho amakhaya, hayi single parents. Kuzobakho umcimbi wokuqeqeshwa andizungena kwisakhono sengcibi kakhulu, mandingene apha kumakhankatha. Amakhankatha ayingomntu ungenanto kwenza kodwa ngumntu oqeqeshiweyo. Uqeqeshelwa izinto ezininzi kumele into yoba uyazijonga ngokwemontlalo yalo mkhwetha njengento besesuthwini. Umzekelo, uba ngaba ingenile le kwekwe iya inesifo sokuxhuzula, umzekelo, isiko aluzumkhulisa into ukuxhuzula. Ukuba ngaba ungene nezifo ezosulelayo ezingezinye, kumele into yoba ikhankatha lifundiswe into yoba lo mntu unesifuba, akukwazi into yoba makubaswe ebhumeni. Lo mntu unesigulo esithile, nazi izinto kumele into yoba uyazisebenzisa. Omnye umntu makusekele khona luhlobo elisiko lethu elivele ngalo neliye lathethwa ngalo, into yoba umcimbi wamanzi awufuneki njalo njalo. Amanzi, msasazi, ayimpilo emntwini. Ukuze nantoni na anayo ikwazi ukuphila, kumele into yoba igazi lakhe lihamba amanzi. Izoba ngumcimbi ke omnye ke msasazi owokungahoyi kwabantu abangootata basekuhlaleni. Abantu abangootata bahambe ngobusuku, aqonde into yoba ikhona indawo yokuhlala ndizawubheka ebhumeni. Bathi bayojema ebhumeni. Xa besiya phaya bayothatha utywala. Xa befika phaya batywala phantsi kweempembelelo zabo zokusela benze nantoni na enobungozi kulo mzi wendoda. Umcimbi wokusetyenziswa kotywala mngqongo yenye yezinto ezilibulalayo eli siko. Amakhwenkwe phambi kwento bangene ufumanisa into yoba ankinxwa ibranti, ankinxwa utywala. Iyingozi loo nto leyo kulo mntu. Lo mntu athi ngeli xesha esesuthwini eyona nto iziswayo apha kuzisa utywala. Iziyobisi mngqongo asikwazi uzibaleka into yoba zingenele kakhulu kwizinto zethu. Athi ke ngoku la makhwenkwe angamadoda amanyawo ayohlala phaya neziyobisi, athi uyawuthuze womelele, sebenzisa esi siyobisi ukwenzela ukuthi enye nenye into eyenzekayo apha ungakwazi uyiva. Yonke loo nto leyo inemiphumela emibi. Ibe ngumcimbi wamadoda mngqongo amancinci, xolo uba ndibeka ayikho indoda encinci, kodwa ibe ngala madoda asakuba awukwazi uthi ulikrwala mngqongo uhambe uyokwenza indoda. Nangoku. Ayenzeki loo nto leyo. Kumele into yoba ibe ngamadoda anezilimelo. Uyabona umzekelo, njengoba ndikwikhansili mna yamagqirha, iingcibi, amaxhwele nababelekisikazi kuzwelonke, sinemiqathango phaya esiyitshoyo into yoba ingcibi kumele into yoba ibe ngumntu onamava eminyaka enga. Ikhankatha kumele into yoba ngumntu oneminyaka, izilimelo ezinga, njalo njalo. Ngelithi ke ngoku
siyakuxhasa ukusuke yenziwe indawo yesigqubu, indawo yamabhoma. Omnye umcimbi ke mnongo ibe ngumcimbi womlilo emabhomeni. Yenye yezinto leyo oyawufumanisa into yoba nyaka nanyaka okanye ngaxesha linye kuswalusa kukho amabhoma atshileyo, kukho abakhwetha abatshileyo njalo njalo. Ngenxa yento yoba phaa ngaphakathi izixhobo zocima umlilo azikho. Okwesibini, le ndawo amakhwenkwe angenela kuyo yindawo ebekumele into yoba kuqala iyatshiswa, kuqala kwenziwe uhlungu ukwenzela ukunciphisa imililo yamadlelo ezawube iqalwe ngomnye umntu ozityela into zakhe kwelaa cala izochaphazela izochaphazela zezinye ke izinto ezo ke msasazi ezimoshe le meko yethu yolwaluko, kuba lona isiko lwakwaluka alibulali mntu. Ukubethwa kwabakhwetha emabhomeni kuko okulimaza abakhwetha kakhulu. Ukungaxeli kwamakhankatha xa umntwana embona into yoba ngoku kunezinto ezingeneleleyo kuyingxaki oko Mnqongo. Singabantu ke bakwantu Mnqongo, asuzuyibalekela into yoba ungenelelo lwemimoya kwiimeko ezithile iba khona. Yile nto ufumaniseka kwantu ikwekwe phambi kwento yoba ingene iqala isiwe exhweleni okanye isiwe egqirheni. Izokwazi into yoba kuqiniswe le ndawo ikuyo nayo iqiniswe kuba ke singabantu bakwantu, loo mimoya inongenelelo elwenzayo. Zizinto ke ezo ke Mnqongo ezikhubaza isiko lethu lobudoda elibangela into yoba lisoloko lingundabamlonyeni. Ndonqena ukwenza umzekelo ngamahlubi. Ukuba ngabe uyabona amahlubi abeSuthu, kuthathwa amakhwenkwe bonke ayobekwe entabeni and agadwa ngabantu abahlala phaya. Akufiki kungene nje nabani na phaya. Phaa kukho abantu abagadayo abajongene nala makhwenkwe. Amathuba oba la makhwenkwe angabuyi onke asoloko mancinci kakhulu kwezinye izizwe xa ujonga nesi sizwe, kuba ke thina madoda ngamadoda asiluthatha uxanduva. Ngoku siyaziyo phaa into yoba bekho abantu abaqinileyo, singathi kwenziwe enye indoda masizingce sithathe uxanduva loqinisekisa into yoba laa ndoda yenziwa phaya ibuye izosihluma, izokhulisa ubudoda bethu. Iyavakala phela. Mphulaphuli nawe ke iyazivela. Injalo njoku ukuba ngaba nakulo umcimbi esithetha ngawo unokuphawula, ndiyabona nje bebethetha phaa uba ubhele ndizidanyaza phaa iilayini zam. Ungangena kwa-073 8491740 073 sikhona phaa kufacebook Vukani Community Radio. Kungenjalo uye phaa ku-Amasiko Nesithethe Vukani Community Radio. Bawubhele siyayibona indima edlalwa ngurhulumente injalo njoku nenkolo, into yokuba ngaba kumane kumenyelelwa imicimbi yembizo, ingakumbi xa lisondele ixesha lokuba ngaba kuyiwe esuthwini, kumane kuxhotyiswa abantu bekhunjuzwa, ngoba kaloku le nto bekumele sele izinzile ebantwini. Kodwa ke kuyabonakala uba ngaba imicimbi edibane nokuba ngaba ngoku kwangenelela nesebe lezempilo, into yokuba ngaba umntwana phambi koba abe kanti uye esuthwini kumele abe kanti uqala phaa kwelaa sebe lezempilo. Hleze asifuni thina ide izinze apha kuthi singabazali, ngoba kaloku maxa wambi ufumaniseka uba ngaba iye imoshakale kwalapha ebazalini uba ngaba bangayibambi laa miqathango. Kubekho umzali othi hayi mna zange ndiye nazipilisi esibhedlele, zange ndiye nazipilisi esuthwini mna. Tsho umntu ongutata uba ngaba uzuya nezipilisi apha esuthwini kwethini, mna ndiyindoda zange ndiye nazipilisi esuthwini. Iyawuthi betheleleke njani le nto ebantwini bayibone uba ngaba amaxesha la atshintshile. Injalo njoku xa sithetha nangemicimbi yokutya, uzothi hayi mna zandisitya intsedepha, andisitya inkobe mna. Wena kutheni uzotya irayisi ungumkhwetha? Angayiqondi uba ngaba imicimbi yamaxesha iyatshintsha. Kumele ibethelelwe njani le nto ingakumbi ebantwini, ngoba kaloku le nto zinto ezishunyayelwa oko ezi, kodwa kuyabonakala uba ngaba azide zizinze ezintlokweni zabantu. Makuthiweni? Msasazi, uyibeke kakuhle. Iinkosi zinendima eziyidlalayo kakhulu zidibene nalo nesebe. Kuyayiwe ezikolweni, kuyothethwa ezikolweni, ziyenziwe imbizo. Ndicinga into yoba mna masiphinde futhi sibuyele kulaa nto besike sayithetha into yoba ndicela simbambe nje lo mphulaphuli sobuya apha kuwe phela. Molweni ekhaya.
Yema ngqongo zanobona watshona emboneni wandindiza sele simbambile kweliya icala lingaphaya 0738491740 ukhona ekhaya kwekho siphicotha lo mcimbi wolwaluko ingakumbi ngoku amakhwenkwe sele ezoya esuthwini khumbule ke uba ubhele apha beze nomcimbi wokuba ngaba bengobhele bazobe benomcimbi abawuphetheyo ingakumbi ke besenza imibhiyozo yenyanga yenkcubeko kwakunye namagugu saqonda uba asizumyeka sele lapha singangeni kulo umcimbi wolwaluko ngoba kaloku ngumcimbi lowo ekumele siwushumayele mihla le khona ukuze loo nto iyawuzinza ebantwini into yokuba ngaba kumele isiko eli linonophelwe isiko eli lenziwe ngokwendlela kunganje kuthethwa kakubi ngalo eli siko bawuphela xolo mani ngokuqhawula kwelaa cala ngabe ndifuna ubamba lo mphulaphuli kodwa ke uye waqhawuka mandiphinde ndikunike uqhube tata. Into ebendiyitsho ke Mngcongo kusekubeni kwento yoba uzawuqhubekeka iphulo lona aluzuyekwa maliqhubekeke. Laa mcimbi wento yoba amakhwenkwe angenayo kwezolali mawaziwe inkosi ibalulekile Mngcongo ukwenzela ukuthi inkosi izothatha uxanduva nabantu bamasebe afana nezempilo ukumane kubizwa imbizo kunye naba bantu baza koluka naba bantu baza kolusa ngokunjalo. Kodwa ke kunento esingakuyibalekela ke Mngcongo amanye amaxesha amaninzi aba bantu bolusayo basezidolophini abekho phaya bona ngabantu abathumela imali njalo njalo kodwa le mipoposho akho ndawo ingekho kuyo. Kwezi ntsuku zidlulileyo umhlobo wenene ebenenkosi phaya ezixoxa ngalo mcimbi. Ndilapha umzekelo eNtshona Koloni mna ndijongene nomcimbi wolwaluko apha eNtshona Koloni. Siyayishumayeza le nto into emasiqhubekeke nayo Mngcongo masingazenzi ezi zilumkiso zethu ngeli xesha selisondeleyo kakhulu mayibe yinto esiyishumayelayo unyaka lona wonke. Okwesibini masenze izinto abantu abajonga kuzo ngoku umzekelo sithethe neenkampani umzekelo zee-cellphones xa umzekelo kusenziwa u-callback uba khona umyalezo phaya sithethe nazo into yoba xa kusenziwa umyalezo mawube khona umyalezo ofakwayo onento yolwaluko. Masijongane nokukhupha imali Mngcongo siyayikhupha imali kwezinye izinto yokwenza izinto ezifana nee-billboards. Ii-billboards ezizawuba ne-information echazayo into yoba funeka uthini xa uza kolusa yenziwe mfutshane ibe nemifanekiso. Imbizo esikuzo noba ziintlanganiso zabazali ezikolweni noba ziintlanganiso zokuhlala noba zezo-ward councillors umcimbi wento zolwaluko mayibe into eshunyayelwayo into yoba ziintoni ezilindelekileyo. Ndiyayazi ke amaxesha amaninzi amadoda ayacinga into yoba xa kuthethwa ngolwaluko kukho noomama kuzawuthethwa ngento yasentabeni kanti hayi kuthethwa ngolungiselelo lomntu endleleni ebheke elwalukweni. Izinto ezifana neengxoxo Mngcongo ziba khona iingxoxo khona ezinto kuthiwa zii-community dialogues apho khona kuxoxwayo ngayo le micimbi kubizwa khona abantu abasuka kwiinkalo ngeenkalo kuxoxwe ngazo bazokwazi ukufunda abantu into yoba xa usitya izakhamzimba usitya ii-vitamins usitya ii-proteins njalo njalo ingakumbi la makhwenkwe aza koluka apha ebusika uvitamin C ayamdinga kakhulu ukwenzela ukuthi umntu angahlaselwa phaya ziifiva naziintontoni. Uvitamin C okwesibini uqinisa amajoni omzimba wakho umntu i-immune system yakhe. Zizinto ezi kufuneka siqhubekeke ngokuzenza Mngcongo. Siyayazi into yoba hayi yonke into iye ivakale ngexesha elinye. Thina masitheni igqolo sizii-radio stations sizenza loo nto leyo. KooTikTok mazibe khona ii-clips ezenziwayo ezithethayo ngale micimbi izokwazi le nto idibetheleleke ebantwini. Buyela laa mcimbi weendibano zamakhaya ubaluleke kakhulu apho kuhlalwa khona kulungiselelwa le meko kuzokwazi ukuqwalaselwa izinto ezifana nezi.
Ya, nanso-ke indlela imizuzumo sezibele 13 phambi kweyethoba intsimbi. Khumbule sikhawulela unondaba kule yethoba intsimbi nezokugqibela indaba emva kwendaba khona umntakamaliwe uyobe siphathele inkqubo imbathu kweliya icala lengapha. Siye kuyiqukumbeleni siyivala ke isigaba senkqubo samasiko nesithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Uma ndikhawuleze njonge apha kuWhatsApp abangenileyo Camaguntsundu mandibhotise nalapha kubhele. Intsha le into yokubhubha kwabakhwetha liyinene elitshiwo ngubhele into yokuba ngaba amadoda okuhlala abalihloneli elisiko. Xa kunobanjiswana ngamadoda okuhlala namadoda ekhaya olusileyo amane eyovela ebhumeni, loo nto yindlela esebenzayo. Nditsho ndingumphulaphuli ndise-Askitoni kwelikalihle. Alright, utsho ke lo umphulaphuli e-Askitoni kweliya icala lingaphaya. Inkosi kakhulu, siyabulela. Nawe ke mphulaphuli kule mizuzu imbalwa ushekileyo siya kukujonga phaa kwa-0738491740 nje ekuyeni ekuyiqukumbeleni nje yonke bawubhele lo mcimbi besiwuphethe. Ndiyafuna nje sibuyele umva nje phaa kancinci, ingakumbi kulo umcimbi besiqale ngawo, umcimbi wobhele lowo niyawube nibe kanti ninawo. Uphinde nje ubakhumbuze ngeza dates uba ngaba iyawube inini yonke laa nto nento yezivatho. Emva koko uyawushiya nje inombolo abayawuthi abo banomdla into yoba ngaba bakubambe ecaleni babe kanti bayadibana nawo. Nkosi kakhulu ke msasazi. Iintsuku esizijongileyo ngumhla wama-26, 26, 27 kunye ne-28 zikaSeptemba. Umcimbi wethu wombhiyozo wenkcubeko namagugu uzawube uselowa cala apha kwaMrhwetyana khona phaa kulophindiwe kulo madoda kulovukile uzawube uphaya. Ngosuku lwangolokuqala olwangolwesihlanu kuzawube kunxitywe khona isiNtu. Usuku ke lwesibini zikhona izikipa ezifumanekayo, ndiza ninika iinkcukacha ezinophawu wethu singamabhela alapha ecala. Kuzawube kunxitywe zona ngomhla wangoMgqibelo kunye nejini. Ngomhla ke wangeCawe umntu uzawube unxibe loo nto imenza into yoba makazive ekhululekile. Zezo ke iintsuku. Abantu abanothintwa ke mngqongo ukwenzela ukuthi abantu abafuna ukubinza, kuba ke kuthiwe indlu nganye izawukhupha i-R500 binza ngayo, kodwa nantoni nengenye yamkelekile. Amabhele siyayiqonda ayingobantu balamba kakhulu nabatshana, so iinkomo zamkelekile. Abantu abanomthinta ke nguzininzi Mrhwetyana kwinamba engu-073 019 7191 ngu-073 019 7191 nguzininzi lowo. Owesibini ke waziwa ngegama likaMayoyo, ndizawusebenzisa lona ngumtshana phaa emabheleni ngu-063 ngu-366 1705. uMayoyo ngu-063 366 1705. Ngabo ke abantu ekunoqhakanyiselwana nabo abalapha ecala abangabanye babaququzeleli balo mbhiyozo. Senzela ke ezo nkcukacha amabhele akude nawo anomdla ukuza, sikwazi into yoba sazise kwangethuba. Senzela amabhele anento afuna uyifaka nezinto afuna uzibuza kunye nezinxibo ke ngokunjalo. Okanye bangabhalela kwi-email ethi Solanga Lukholo, ligama elinye solangalukholo@gmail.com. solangalukholo@gmail.com. Enye ke email abanosifumana kuyo ke leyo for kulungiselela lo mbhiyozo. Siyawacela ke amabhele, siyawabongoza kakhulu, ingakumbi awalapha emnce. Mhlawumbi apha ecala sizawuphinde simemeze kungekudala sijonge into yoba apha kulena yekhala sibe nentlanganiso yamalungiselelo alo mcimbi. Usuku ke lalo ntlanganiso sizawukhawuleze silibhengeze ke ngokukhawulezileyo. Sinayo negruphu esinayo yamabhele alapha ecala esiyibiza ngoba imbumba yamabhele asecala. Ukuba ngabe umntu ufuna uyijoyina lo group angathinta mna ku-073
6642 576 073 6642 576. Angandithinta ngoWhatsApp ndikwazi umfaka ke kule gruphu yamabhela asecala. Icala yonke ikhona ke kulo gruphu. Onombewu, njalo njalo. Alright, yeah, ungekahambi Bhele uzola Phango Talisto apha uthi msasazi ndicela ukubuza apho kuBhele ukuba wonke umuntu wamkelekile na kule nto yamabhele ndisele idifre emgqukhwebe entsokotha ndiyaqonda noba kangoBhele ke yena. Kanyorhalela ukuza. Mhlawumbi kwangoku mabasivumele sike siyigcine apha koBhele. Ya mabake siyicele lo mvume bake basivumelwa kangoku sike siyigcine apha koBhele sikwazi ukwazana ngcono, sikwazi ukuphulisana ngcono. Ndinesiqinisekiso ke ngoku elandela imibhiyozo noko ke ngoku sizawuyenza ivuleleke nakwabanye abantu. Wow, hayi Bhele ndiyaqonda uba ngaba ugalele ngawo onke avakala injalo njoku. Masikhulule Bhele, sibulele kakhulu ngexesha lakho. Nkosi tata, Nkosi, siyabulela. Mandibulele ke ndisifele ke sikaGudu sikamhlophe sikamabizela. Sithe enkosi ke kubaphulaphuli bonke nakuwe msasazi ne-radio station ngosinikela ithuba kube thuske kube hele Camagu. Camagu tata busuku benzolo. Oh, Right, masimbambe njalo.